Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Titiang saking kelas 8D mawasta Ni Putu Nadine Lestari. Tiang, Pande Ni Putu Adisti Kusmajati. Jagi nglanturang tembang Pupuh Ginanti. Saking tuhu manah guru Inggih, para semeton sareng sami, mangda éling pinaka pacang katur guru. Mituturin jani-jani. Sané mangkin guru jagi pacang mapitutur cerik-ceriké ampun sami. Cerik-ceriké jagi pacang kabekelin senjata sané mawasta pelajahan sané becik. Pelajahané ento anggon cening bekel sabilang rai. Pelajahané ento anggon senjata cening idup ring jagaté. Tan ja sios, gunan senjatané punika, boya ja tuah kaanggén ngrereh merta miwah karya sané becik. Pelajahané ento anggon cening bekel disubané cening idup, duaning di uripé mangkin cening mangda setata nglaksanayang swadarma sané patut kalaksanayang ring jagaté puniki. Inggih asapunika pupuh sané kalanturang titiang. Titiang puputang antuk parama santi. Om.